Sele kunelinye godi ilunga lehlangano ye-ANC elithi alakaneliseki ngombiko wekomitjhini ephenya ukulinga ukuthunjwa kwelawulo lombuso. Nakaphendula umbiko omthetho wekomitjhini le ungqongqotjhe uThabang Makwetla uthi batjho ikomitjhini le akhenge yenze umsebenzi ayo kuhle ngehlangothini lephenyo. Umakwetla uthi batjho ufuna imphathimandla zenze iphenyo elingeneleleko ngokuya komyalo wephenyo. Uthi batjho njenganje awukho umbikazo wamukela ngombana lokho kuzokuriyadisa izinto. Reviewing the report is not what is important. What is important is for South Africa's public to know what happened. Ngesikhathi sekomishini ephenya ukulinga ukulawula kombuso uMakwetla usole ngokuba ngomunye wabantu abamukele imali yokungezelela zokuphepha yikampani yakwaBusasa. Ubufakazi obunye bethu lasebenzisa ngaphambilini sebusasa uRichard Leroux owaqinisekisa bona wanikelwa umsebenzi wokuqinisa zokuphepha kwaMakwetla. Ngesikhathi ikomishini le yenza umsebenzi uMakwetla wathi batjho zimbili kwaphela izinto azamukelako ezivele ekampanini busasa ekwakukulingisa i-alarm yakwakhe nefensi yegezi. Uthi batjho wamtshela usihlalo wekomishini le uRaymond Zondo ukuthi ngemva kokuba nensolo ngebusasa wabuye wayebhadela imali aqinisa ngayo zokuphepha kwakhe. I find it regrettable and inexplicable that the commission glaringly omitted not to investigate and establish the veracity of these allegations, and over and above that, disregarded some of the evidence I submitted pertaining to these allegations. Umakwetla uthi kunakusolako ngombiko lo uthi batjho ezinye zezinto akhenge bazithwenye ngokuziphenya. There are several issues which creates doubt in my mind. Nakusenjalo uMakwetla uthi ukwamukele ukukhethwa kwakaJustice Raymond Zondo njengomengameli wamajaji kodwana wangezelela ngokuthi akusiyo wonke umuntu okhohlakeleko ngaphakathi kwehlangano ye-ANC. Nanyana kunjalo uthi umbiko lo wenza kubonakala ingasuthi kunjalo.